Good morning, everyone. Welcome to Nagamese News. Notun khobor to apni khan logote loi kena aishe. Nagaland Finance Department para Chief Minister Universal Life Insurance Scheme etu claim kuribo nimite guidelines tu issue kuri ase. Death of a breadwinner, ghor te kun para poisa kamai kena families chalai thake, etu manu morishe koile, etu laga case te tai la naam tu CMLIS portal etu te registered kuri kena thakibo lage koishe. Aro tai mori ja tu 3 hapta bitor te Insurance Facilitation Cell te opor te number di kena ase, etu te report kuri kena thakibo lage koishe. Tai khan tu documentation khan tu sabo, aro etu documentation khan tu cmils.gov etu te available ase koi ase. Suicide para mori jaishe koile etu tu cover tu nokoribo, hoile bi murder tu cover koribo koishe. Aro accident enika rasta para nohoile bi train, gari etu khan para nohoile bi pani te dubi kena mori ja, nohoile bi crime etu khan accident para morishe koile tu police ke jaldi hi report kori kena etu report laga kagas bi anibo lage koishe. Accident jun tu sap para kamri kena nohoile bi ghas para giri kena morishe koile etu khan tu immediately hospital te report banai kena etu laga record tu anibo lage koi ase. Kunba category ase, juntu te CMLIS etu khan tu cover nokore, etu khan tu ase koishe child birth, janam hoa time te mori ja, nohoile bi pregnancy thaka time te mori ja, mosquito bite, machor para kati kena mori ja, nohoile bi participation in civil riot, biya kam te involve kuri kena thaka, terrorism activity, aro nije ke suicide kuri dia, etu khan tu cover nokoribo koi ase. Modu aro drugs khan khai kena mura, etu khan bi cover nokoribo koi ase. Aro disease kun khan age para nohoile bi khandan para bimar lamba thaki kena mura, etu khan bi cover nokoribo koi ase. Aro sports aro adventures khan ke special training laga advice nathaki kena nije para perform kura time te morishe koile etu khan bi cover nokoribo koi ase. CMLIS portal tu itya tak bi general public khan nimite tu open kuri kena ase koishe. Etu nimite kunba para aji tak registered kuri kena nopar kena thakishe koile tu jaldi hi registered kuri lobi koi kena khobor tu janai di ase. Aosen din khan tu Supreme Court para Oting laga case tu hatai dia nimite condemn kura ase aro AFSPA tu jaldi hi hatai dibi koi kena re-appeal kura ase. Aosen din khan tu tai khan tu deeply shock hoishe koi ase, ketia Supreme Court para etu Oting laga incident juntu te 14 Konyak manu khan ke tu army personnel khan para eku reason nathaki na mar dia, etu la opor te Supreme Court para etu laga case hatia de tu etu tai khan ekdum shock ase koishe aro condemn kuri ase. Press statement te organization khan para koishe, tai khan tu Nagaland government para etu laga case la opor te chupchap thaka etu la opor te bi biya pa ase koishe, aro Nagaland government ke etu Oting laga manu khan la support te khara kuri dibi koi ase. Etu ekla nohoi hoile bi organization khan tu AFSPA ke bi condemn kura ase aro central government ke appeal kura ase, jaldi hi Nagaland para etu AFSPA tu hatai dibole mang kura ase. AFSPA etu laga naam para Naga manu khan tu bishi torture tu sahen kuri kena aishe, etu nimite sob jaga para Naga manu khan tu khara hobi aro etu ke oppose kuribi koi kena khobor tu janai di ase. Mon district te Monyakshu bosti etu tu no plastic zone declare kurishe koi kena khobor tu janai di ase. Sources hisab te etu jani pai ase, Mon district te Monyakshu bosti etu khan para Monday te tai khan laga council hall te tai khan la bosti tu no plastic zone etu tu declare kurishe aro Green Community Club etu la initiate step tu loishe koi ase. Etu program organize kura tu District Administration, Forest Department Mon aro Monyakshu laga tai khan laga civil society organization, Village Council, Monyakshu Village Student Union aro Monyakshu Village Baptist Church aro tai laga citizen kiman ase sob mili kena etu program tu loishe koi ase. Etu program kura time te tai khan para declaration tu kurishe, tai khan laga bosti laga jurisdiction area para single use plastic etu khan tu sob hatai dibo aro tai khan la bosti ke tu green banabo koi kena tai khan etu pledge kurishe koi ase. Tai khan para etu kadam lua tu plastic waste ke kam kuribo nimite loishe aro etu ekla nohoi hoile bi water resources, soil aro wildlife etu khan ke plastic laga pollution para bachabo nimite eco-friendly environment banabole etu kadam khan tu loishe koi kena khobor tu janai di ase. Opor te etu bike photo di kena thaka etu tu kali harai jaishe koi ase, Walford area Dimapur para. Etu nimite bikes laga detail tu opor te di kena ase, owner laga phone number bi opor te di kena ase. Etu nimite Gixxer Suzuki bike ase, kunba manu etu dikhishe koishe koile tu morom para owner ke contact kuri dibi koi kena khobor tu janai di ase. Council of Nagalim Churches khan pra appeal kuri ase, Nagaland te church kiman ase sob ke tu October 20 te tai khan nimite prarthana kuri dibi koi kena request kuri ase. Sources hisab te khobor tu etu jani pai ase, Council of Nagalim Churches, NSCN-IM, tai khan pra appeal kuri ase, October date 20 te Naga National Prayer Day tu observe kuri thake, etu nimite churches khan kiman ase sob tai khan nimite prarthana kuri dibi koi ase. Etu prayers point khan tu Nagalim bitor te Naga manu kiman ase sob laga well-being nimite prarthana kuri dibi koi ase, aro Naga national workers khan laga security tai khan ke Isor pra bachai kena rakhibo thakibo nimite prarthana kuri dibi koi ase, aro Indo Naga issue etu tu jaldi hi Isor laga gyan pra solve kuribo paribo nimite etu khan prayer point khan tu prarthana kuri dibi koi kena mang kuri ase koi kena khobor tu janai di ase. Manipur te security forces khan pra Thoubal aro Kakching jaga pra hatiyar khan tu bishi dhorishe koi kena khobor janai di ase. Security forces khan pra operation kura time te Thoubal district te sub machine gun, carbine, single barrel breech loading gun, 32 pistol, INSAS light machine gun, magazine, 81 mortar shell etu khan tu paishe koi ase. Aro dusra operation te security forces khan pra Kakching district te operation kura time te tinta carbine magazine logote rifle, duita single barrel gun, 9 mm pistol, 36 HE grenade, 51 mm mortar, duita MKG, tinta grenade, aro explosive IEDs etu khan tu bishi dhorishe koi kena khobor tu janai di ase. Assam Police khan pra Bangladesh border pra charta illegal immigrants khan tu India te humai thaka tu dhorishe aro tai khan ke aro Bangladesh te pathai dishe koina khobor tu janai di ase. Sources hisab te khobor tu etu jani pai ase, Assam Police khan pra charta Bangladeshi tu international border cross kuri kena Assam te humai thaka tu dhora paishe koishe. Tai khan laga naam tu Mohammad Jahangir, Nusiadia Bibi, Romana aro Mohammad Hasin etu khan thakishe koishe. Tai khan tu illegally huma tu janishe. Etu pra Assam Police khan pra puchtash kuri kena aro tai ke Bangladesh te pathai dishe koi kena khobor tu janai di ase. Chennai te Indian Air Force khan pra Air Force show kura time te pas jon tu morishe aro 100 manu tu hospitalize kurishe koi kena khobor tu janai di ase. Sources hisab te khobor tu etu jani pai ase, etu incident tu Sunday te September 6 tarik te hoishe koishe. Juntu te Indian Air Force khan pra tai khan laga Air Force Day tu manai thakishe, utu te Marina Bridge te tai khan pra Air Force tu tactics khan dekhai thaka sabo nimite manu khan tu aishe koishe. Manu khan la turnout tu bishi hoi jaishe aro 10 lakh pra bi bishi manu ai jaishe koishe. Aro etu manu bishi hoa pra overcrowded hoa pra manu khan tu faint hoi kena girishe koi ase. Aro sources pra etu jani pai ase, kunba tu pani khabo nathaki kena garom bishi hoa nimite faint hoishe koi ase. Utu te pas jon manu tu morishe koishe aro 100 nishina manu tu hospitalize kuri kena ase koi kena khobor tu janai di ase. Hamas khan pra Israel laga upor te attack kura tu 1 saal anniversary hoa din te aro Hezbollah khan pra Israel laga Haifa city te missile attack kurishe koi kena khobor tu janai di ase. Sources hisab te khobor tu etu jani pai ase, Israel te Hamas khan pra attack kura tu 1 saal hoishe, etu nimite Israel te etu laga anniversary manu khan tu prarthana khan kuri thakishe utu din te, aro Hezbollah khan pra Israel laga third largest city Haifa etu te Monday te tu missiles attack kuri dishe koi ase. Israel police khan pra koi ase, pasta missile tu Lebanon phane pra fire kura tu Haifa city te ahi thaka tu air defense system khan pra intercept kuri kena opor pra bhangai dishe koi ase. Hoile bi etu laga tukra khan tu jui hoi kena mati te girishe aro etu pra 10 jon tu zakhom paishe koi ase. Khobor tu etu bi jani pai ase, aro 15 ta rockets tu Israel laga Northern Galilee region te ahishe koi ase, juntu te air defense system pra 10 ta tu opor pra bhangai dishe, hoile bi pasta tu ahi kena Tiberias region te biya pra destruction kuri dishe koi kena khobor tu janai di ase. Khobor tu iman te shes kuri ase, jaldi notun khobor loi kena apni khan logote ahibo. Nagamese khobor logote update thakibi. Kunba manu notun channel sai thakishe koile tu subscribe kuri dibi.